Гәылрыԥшь араион иаҵанакуеит 13 школ. Сынтәа араион абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгаз рхыԥхьаӡара 131-ҩык ыҟоуп. Есышықәса аушьҭымҭацәа рзы акультуратә хан аҿы имҩаԥыргоит ахәылԥаз. Убас иара сынтәагьы аушьҭымҭацәа ирзеиҿыркааит. Ицәгьаӡам ашықәс ҳаишьыз, аихьӡарақәагьы ыҟоуп, иҳақәшәазгьы ыҟазар ҟалап, аха агәра сымоуп, абарҭ ахәыҷқәа сынтәа ашкол иалго, шьаҿа-ӷәӷәала раԥхьатәи аԥсҭазаара иалагылан. Гәылрыԥшь араион аушьҭымҭацәа рҟынтәи иҟоуп Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу. Ашкол ԥшьба-хәба ҳәа иалгеит 50-ҩык аушьҭымҭацәа. Араҟа дара рнапаҿы ирыҭан ашкол ишалгаз атәы зҳәоз аршаҳаҭгақәа. Убри иаҷыданы ҳамҭасгьы ирыҭан Аԥсны аҭоурых арыцхәқәа ртәы зҳәо ашәҟәы. Ахәылԥаз иаҭааз аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит. Ишәылаз есымша ауаҩра, ишәмырӡын шәыламыс. Еснагь пату ақәышәҵала шәҭаацәеи шәырҵаҩцәеи, шықәса рацәала ишәыдырбалаз аџьабаа. Еснагь игәцаракны ишәымаз шәмилаҭ ахаҿра, аԥсуара. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, алшара дуқәа, анасыԥ. Уарчатәи ашкол иалгаз дреиуоуп Инал Тарчуа, иара иаԥхьаҟа изыԥшуп имаҷымкәа аԥышәарақәа. Урҭ руак иаарласны иҭираны дыҟоуп. Инал дҭаларц игәы иҭоуп афилологиатә факультет. Иара иҳәоит, аџьабаа идызбалаз ирҵаҩцәа рааԥсарақәа шимырӡуа атәы. Даараӡа ҳашколгьы гәхьааҳгоит, иаҳҭахӡамызт алгара, ҳарҵаҩцәа аҵара ҳзырҵаз ирзеиӷьашьар ҳҭахуп аманшәалара, агәабзиара, агәамч, агәалаҟазаара бзиа. Ҳара урҭ ҳахьыҟазаалак ахаангьы иаҳхашҭуам аҵара ҳахьырҵаз, ауаҩра ахьаҳкылыргаз азыҳәан. Ԥшьактәи ашкол даушьҭымҭоуп Моника Гогиаԥҳа. Лара лыкласс аҿы хәҩык аҵара лыцырҵон. Урҭ зегь шыгәхьаалгало атәы лзыҵәахӡом. Лыблала иубарҭоуп 11 шықәса аҵара лыцырҵоз лҩызцәа гәакьацәа рахь агәыбылра шлымоу. Лаԥхьаҟа лнапы злалкуа азанааҭ аҳақьымра ауп. Ари амш даара иду гәырӷьароуп сара сзы. Хәыҷыкгьы сгәы снархьуеит сҩызцәа ааныжьны, сырҵаҩцәа ааныжьны абри ашкол салган сахьцо. Аушьҭымҭацәа раԥхьаҟа ишьҭоуп амҩа лашеи аибадырра ҿыцқәеи. Аха ихадоу акоуп, аҵара иалганы рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра ҳәа азгәарҭон ахәылԥаз аҿы. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа иқәгылараҿы иҳәеит, аушьҭымҭацәа ахьыҟазаалакгьы рбызшәа рхамышҭырц шахәҭоу, иахьцалакгьы аҵара дзырҵоз рырҵаҩцәеи дареи аимадара рыбжьазарц шахәҭоу. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.